Hani kabi Aba Malik, wo hadiisoo, a naata tariika doo la, miŋ ye a loŋ ko Ata ibnu Sa'ib, wo le ye a fila an Abi Bakhtar, wo ko أخبرنا رجل عن عبد الله بن مسعود أن قوما، أو أخبر رجل عبد الله بن مسعود أن قوما يجلسون في المسجد بعد المغرب، فيهم رجل يقول: كبروا الله كذا وكذا، سبحوا الله كذا وكذا، واحمدوا الله كذا وكذا. قال عبد الله: ما يقولون؟ قال عبد الله: فيقولون؟ قال: نعم. قال: فإذا رأيتهم فعلوا ذلك فأتني فأخبرني بمجلسهم. Woto, ɲiŋ riwaaya lamoyi, a ko moo doo ye Ibn Mas'ud kibaari, miŋ keta mubhamoo ti jaŋ, wo le koyita wo riwaaya doo to, wo lem Abu Musa al-Ash'ari. A ye Ibn Mas'ud kibaari moolu la kuwo la, moolu ka sii masjidoo kono fitiri koolaa, moo be kono muŋ ka a fo, كبروا الله كذا وكذا، سبحوا الله كذا وكذا، واحمدوا الله كذا وكذا. قال: فيقولون؟ Ibn Mas'ud ko a ye ko i ka a fo ba? قال: نعم, a ko, haa, ko i ka a fo le. Niŋ a ye a fo i ka a fo le. قال: فإذا رأيتهم فعلوا ذلك, a ko a ye ko niŋ i ye a je wo ɲaama koteke, فأتني فأخبرني بمجلسهم. I si naa n kaŋ, i ye n kibaari i la wo majlisoo la ko a be keeriŋ. فأتاهم وعليه برنوس له فجلس، فلما سمع ما يقولون قام. Biriŋ Ibn Mas'ud naata, a siita, a tuloo loo i la, biriŋ a ye a moyi i ka a fo, a wulita. وكان رجلا حديدا فقال: أنا عبد الله بن مسعود. A ko nte le Ibn Mas'ud ti. والله الذي لا إله غيره. N be n kali la le Ala la miŋ ye a loŋ ko batu mansa maŋ soto tooɲaa kaŋ a koolaa. لقد جئتم ببدعة ظلما. A fele ali naata bidaa samba tooɲeeroo. ولقد فضلتم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم علما. A ko i ye a fele nte ali ye ali faŋ ke ko ali la londoo siyaata kiilaa la sahaabalu ti. فقال معداد: والله ما جئنا ببدعة ظلما، ولا فضلنا أصحاب محمد علما. فقال عمرو بن عتبة: يا أبا عبد الرحمن، نستغفر الله. قال: عليكم بالطريق فالزموا. قال: عليكم بالطريق فالزموه، فوالله لئن فعلتم لقد سبقتم سبقا بعيدا، ولئن أخذتم يمينا وشمالا لتضلن ضلالا بعيدا. A ko i ye ko kabiriŋ Mi'dad, wo ko ɲiŋ bidaa maŋ naa miŋ ye a loŋ ko tooɲeeroo lem, anduŋ m maŋ n faŋ fisayandi kiilaa la sahaabalu kaŋ londoo la. Amru bun Utba, wo ko ite Abdurrahman faamaa Ibn Mas'ud, يعني Ibn Mas'ud. A ko a ye: نستغفر الله، نستغفر الله. N ka Ala le junube kafari ɲini. قال: عليكم بالطريق. A ko i ye ko, n be ali yaamari la siloo la, فالزموه, ali wo siloo muta. فوالله لئن فعلتم لسبقتم سبقا بعيدا. A ko i ye n be n kali la le Ala la, niŋ ali ye a ke, ali be sabandiroo ke la sabandiroo la miŋ ye a loŋ ko a be jamfa la. ولئن أخذتم يمينا وشمالا, bari niŋ ali ye bulubaa niŋ maraa muta, ali be kuluyi kalayi la, لتضلن ضلالا بعيدا, ali be fili la le filoo miŋ ye a loŋ ko a be jamfa la tiliŋo la. المهم، يا أبا مالك، ɲiŋ ne mu hadiisoo ti, a la Abu Nu'aym, wo ye ziyaada doo lafaa jee. Abdurrazak fanaŋ ye a fili a la fil Musannaf. Aniŋ wo tanoolu. Almuhim, miŋ be jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Ibn Mas'ud, a taata le fo a loota kuwo kunto, a ye a je, a naata kiiti. A naata kiiti. Abdullah ibn Umar, qadariyaalu la kuwo, a maŋ ke ko feŋ kumpariŋ ne maa ti a bulu. A ye a kiitiye bee loŋ ne tu. Biriŋ ɲinnu naata i ye a saata, i ye i la kumoo bee fo a ye tu. Muŋ be i la kuwo to, a ye wo fo i ye. Puru i ye londoo soto jee, wo koolaa i si taa feŋ fo jee. Bari Abdullah ibn Umar, a ye kadariya loŋ ɲaamiŋ, Sheikh Muhyiddin, a ye Seku Umar loŋ wo le ɲaama baŋ? Muŋ ne koyita a la ko Abu Mukbil ɲiŋ kibaaroo miŋ naata ate kaŋ, wo mu kuu sabatiriŋo le ti Seku Umar to? A ye wo loŋ ɲaadii le? Nte ŋa diyaamoo fo jee le, ŋa miŋ fo n ko, niŋ a tara ko Sheikh bin Baz ɲolu niŋ i ɲoŋo, niŋ i be diyaamoo le ka i la kumoolu kayidu ɲaamiŋ, a fanaŋ ye a la kumoo kayidu ɲiŋ dulaa to wo ɲaama, wo le be fisiyaa la. Bari wo le be beteyaa la faŋ. Ɲaadii, Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi, ɲininkaarilaa ka naa a ye a fo a ye ko, ɲininkaaroo be n bulu, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Niŋ a be jaabiroo la, a ye a fo a ye ko, niŋ a tara ko i ye a fo ɲaamiŋ a be wo le ɲaama, kiitiyo ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo le mu jaabiroo ti. Kabiriŋ a ko niŋ i ye a fo ɲaamiŋ daa a be wo le ɲaama. Niŋ a tooɲaayaata ko a be wo le ɲaama, kiitiye laata kuwo kaŋ ne i ka miŋ ɲininkaa. Niŋ a te wo ɲaama duŋ, wo tumoo muŋ be wo ɲaama, ate la kiitiye be diyaamu kaŋ wo na, bari ɲiŋ ɲininkaarilaa naata muŋ samba a maŋ tara wo ɲaama, a la diyaamoo maŋ tara wo la. Nte kundiŋo, ŋa wo le fo Muhyiddin la karoo la ko, a ɲanta miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Abu Mukbil ye wo bee tuu saata a ye tuu, niŋ a be jaabiroo ke la a ye a kayidu, kaatu ate maŋ Umar loŋ. A maŋ Umar loŋ. A be miŋ jaabi kaŋ wo le ye fikiraalu miŋ fo a ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be Umar bulu. A koyindi a la ko niŋ wo fikira mu a bulu tooɲaa ti ko i ye a fo ɲaamiŋ, jaabiroo wo le ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Bari niŋ a diyaamuta de i ka a fo, yabni, yabni, yakfi, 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 yakfi. Hada dallun mudil. Wo mu hukumoo le ti ala ayni shakhs. Bimaana anna Sheikh Omar dallun wa mudillun. Anduŋ a la diyaamoo doo kono a ko ɲiŋ mu seyitaanoo le ti. والكلام على الأعيان خطيرة، مسألة خطيرة جدا يا أبا مالك. M bee be ɲiŋ manhajoo, m be wo le kaŋ n na jikoo to, aniŋ n na londindiŋo daŋo to. M be Ala daani la fanaŋ puru a ye n faa wo le kaŋ tooɲaa ma, miŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la sahaabaalu tarata wo le kaŋ, aniŋ taabi'iinolu muŋ bulata i la siloo nooma, fo janniŋ Ala be duniyaa baŋ na luŋ miŋ na. I ye a je le. Woto, ŋa wo le fo Abu Mukbil la karoo la. Aniŋ Muhyiddin fanaŋ na karoo la. I ɲiŋ masalaalu muŋ duŋ ɲoo kono teŋ, i si ɲiŋ loŋ katu ko, wo mu qiyaasoo le ti ma al-fariq. Ibn Mas'ud ye kibaaroo muŋ futandi a la a kiitiita jee, aniŋ Ibn Umar ye kibaaroo muŋ futandi a la a kiitiita jee, yakhtalif tamaman an ye Muhyiddin ɲininkaa miŋ na, a ye diyaamoo muŋ fo jee, a ye a fo ɲaamiŋ. Woto, niŋ i ye a je ko moolu maŋ ɲaŋ na ta'assuboo ke la, i la sheekholu la. Fa min babi awla, ite miŋ ka moolu karandi wo la, ite fanaŋ kana ta'assuboo ke moo doo la, a la diyaamoo daa miŋ ye a loŋ ko jee mu hataa le ti, Sonko jee mu hataa le ti. Moo te jee miŋ mu masuumoo ti. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, moo kiliŋ te jee miŋ mu masuumoo ti. Abadan. I ye a je le. N naata jaabiri doo, ɲininkaari doo miŋ ci Abu Muqbil ye, miŋ ye, ŋa diyaamoo muŋ fo kiyo ye, ŋa a la diyaamoo ci a ye, ɲininkaaroo ci a ye, a fayi le. Bayiri a ye diyaamoo le fo, a la audio taata fo miniti 50 niŋ domandiŋ. Ko, itelu ye katoo bee ke le fo suluhoo be ke la i niŋ Seku Umar ɲolu teema ɲaamiŋ. Bari wolu le maŋ soŋ. A ye a koyindi jee faŋ ko, hani wo lafita puru i ye taa ke Seku Umar la suwo le kono, itelu be soŋ na le puru i ye taa ke jee danko suluhoo ye ke. Wo mu kuu kummaa baa le ti, ŋa wo le fo a ye, ɲiŋ kamma la ko, da'wa as-salafiyya a maŋ tara soolariŋ waaliyolu niŋ faraŋ-faraŋolu la, i si a je ko i ye sunnoo jawolu, i ye ɲaa sidiŋ sunnoo niŋ sunnamoolu la. I ye a je le. Bari, a naata miŋ lafaa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo Cheikh Umar ɲolu nene ye kata kiliŋ ke le ba puru ka suluhoo ɲini i niŋ itelu teema. N maŋ feŋ loŋ wo to, n maŋ diyaamu jee la. Feŋ feŋ n maŋ feŋ loŋ jee, nte buka diyaamu wo la. Nte buka diyaamu wo la. Komi n ko kaari le ɲiŋ ti, n maŋ feŋ loŋ i ye kuwo miŋ fo a la kuwo to, n maŋ feŋ loŋ jee. N ko n ka wuli ka a difaa, abadan. Nte maŋ tara wo kono. Nte maŋ tara wo kono. N ka daa miŋ jaabi a la jee to, wo le mu ɲiŋ ti ko a ko, wo koolaa masayikholu miŋ fanaŋ be bankoo kaŋ, hani moo kiliŋ a nene maŋ wuli puru ka taama itelu niŋ Umar ɲolu teema puru ka suluhoo ke jee. A ye wolu fanaŋ jalayi le, muŋ ne ye a tinna lonnaalu miŋ be bankoo kaŋ, wolu maŋ wo ke. I ye moolu, i ye itelu kumandi, i ye Cheikh Umar ɲolu kumandi, hani niŋ i ko Majlisul Ala, a ko i be taa la le. Puru i ye naa itelu ye i la kuwo saata i ye Cheikh Umar ɲolu muta miŋ na, wolu fanaŋ ye jaabiroo ke, niŋ muŋ maŋ a keeku, i ye kiiti i teema. Bari niŋ i be kiiti la i teema de, i ye kiiti i teema tooɲaa la niŋ komi manhajoo be laariŋ ɲaamiŋ teŋ. Tayyib. Wo le to n ko a ye jee to le ko, kabiriŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo sika jaŋ, i naata taa fo Saudiya, ka taa fo Muhiddin yaa, Cheikh Muhiddin, hafidahullah wa ra'ah, i taata wo kumoo yitandi a la. Fo i ye ɲiŋ takallufoo bee taa tu, ka wo kumoo bondi Mandinka kaŋo la Umar la kumoo to, ka a sindi ɲiŋ doŋ na niŋ Araabu kaŋo la, fo i naa maŋ taa la jee to, masayikholu miŋ ka i coodi bankoo kaŋ bii ko i maŋ diyaamu kuwo to. I nene taata wolu kaŋ kuwo la le ba, komi i ye a samba ɲiŋ doŋ i ye ɲaamiŋ teŋ na. Wo mu ɲininkaaroo le ti ŋa muŋ ci a ye. Kaatu ko n maŋ londi soto jee fo a ye wo ke le ba, fo a maŋ wo ke. Ŋa wo ɲininkaaroo le ci a ye. Ŋa a lafaa jee, niŋ a tara saratoo jaabiroo mu ɲiŋ ne ti ko, i nene maŋ wo ke. Saayiŋ, ɲinnu muŋ jalayi le be kaŋ, i ka miŋ ɲini, muŋ ye a tinna i maŋ wuli puru i ye suluhoo ke ali teema. I ye i fili jaŋ, i taata kuwo samba fo banta. I taata kuwo samba fo banta. I ye a samba muŋ ye a je. Wo te naa la suluhoo ke la ite niŋ Umar ɲolu teema jaŋ. Aduŋ fanaŋ, ite kumakaŋo miŋ fo a ye, a kiitiita wo ne na. A kiitiita wo ne na. Wo kiitiyo kono niŋ a ye a sitindi ko, i ye a fo ɲaamiŋ niŋ a be wo ɲaama, wo tuma a ye kiitiyo ke a ɲaa le ɲaama. Niŋ a maŋ tara wo ɲaama, muŋ tuta jee wo be Abu Mukbil le kaŋ. Wo naata kiitiita Cheikh Umar kaŋ wo ɲaama, ka a yitandi ko ɲiŋ moo mu dallun mudil, ɲiŋ moo mu seytaani. Fo a ye a fo jee fanaŋ ko, Cheikh Umar maŋ moo tankandi Alkuraana, a maŋ moo karandi. Nte maŋ ite loŋ de, Aba Malik, bari moolu ko n ɲe le ko, i be Cheikh Umar la taaliboolu le kono. I karanta a bulu le. Saayiŋ niŋ moo loota ko Cheikh Umar maŋ moo karandi, ite laata wo la le ba? Fo a ye moo karandi le, fo a maŋ moo karandi. I ye a je le. Yoo, kunuŋ ŋa safeeroo kii i la le haas, puru ka i londi foloo, komi nte lem, puru i kana a mira ko moo doo le mu. Ɲiŋ kamma la ko moolu ka nendiroolu muŋ kii kaŋ. Naam, niŋ wo siyaata, i ye hakkoo soto le, i ye i la telefonolu faa, aduŋ i ye a loŋ fanaŋ, jumaa le ka diyaamu i fee janniŋ i ka a la diyaamoo taa. I ye a je le. Masala miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa kiitiye lem, baa nendiri buka wo jaara, faa nendiri buka a jaara. I ye a je le. Wo le ye a tinna, wo nte nte la sila ti, bari ŋa wo koyindi i ma le fanaŋ duŋ, i ɲanta wo loŋ na le kaatu ko, nte maŋ diyaamu alitelu la kuwo la juuna. Bari n maŋ diyaamu ali la kuwo la faŋ fo biriŋ ali ye miŋ fo Docteur Mbaye to. I ye a je le. I nene naata doo la diyaamoo jindi le, ali la moolu kono. A ka moo doo le tuuma jeenoo le la jee. Yoo, moolu ko diyaamoo ɲanta ke la ɲiŋ na le, n ko nte te diyaamu la a la. Muŋ na nte te diyaamu la a la? Kaatu ko, niŋ moo wulita a ye kuma kili moo kaŋ, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko wo maarii alayhi albayyina. Wo le ɲanta naa la kuu koyindiroolu samba la, munnu ka a yitandi ko a ka moo fo ko a ye jeenoo ke, miŋ ye a koyindi ko a ye jeenoo le ke, ate, wo be ate le kaŋ, ate muŋ ye a fo. A ye a fo moo miŋ ma, wo fanaŋ na karoo la miŋ be jee, Kiilaa le ye wo koyindi, wala nte te taa loo la wo ye a noo to, ka a fo ko a maŋ a ke, i be faniyaŋ na a maŋ a ke. Nte te wo ke la. Wo le ye a tinna hani bii wo le be n bulu. Feŋ feŋ naata ali la kuwo to, duŋ a be sekeriŋ ɲiŋ diinoo le la, a maŋ ke ɲiŋ tuumaroolu ti ali ka ɲinnu muŋ fo teŋ. Kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ka ɲiŋ ne ke, kaari ye ɲiŋ ne ke. Masala miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ, anduŋ moolu bee ka a loŋ noo, komi ɲinnu taata Ibnu Umar ɲininkaa Qadariyolu la kuwo miŋ na fil qadar. Aniŋ ɲiŋ doŋ taata Ibnu Mas'ud ɲininkaa ɲiŋ bidaa kuwo miŋ na, a faŋo naata fo a ɲaa ye a je, wo koolaa diyaamuta jee. Wolu mu masaayilolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo si diyaamu jee. Bari niŋ i ko kaari ye jeenoo le ke, fo nte ɲanta naa la funti la le ŋa a fo ko tooɲaa nte a maŋ a ke ba? A tara n maŋ feŋ loŋ jee. Fo sariyaŋo ye wo le bula a ye naa ye funti, niŋ ɲiŋ maŋ bayina samba naa, ate ye loo a ye kali ko a ka ɲiŋ miŋ fo tooɲaa nte. Nte te n kali noo la a noo to. Yoo, wo koolaa n be n na kumoo kumfaa la daamiŋ teŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko, Cheikh Omar suufi kuwolu le be a bulu, a ka duwaraŋolu dii dindiŋolu la, nte maŋ feŋ loŋ wo to. Nte maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ wo to. Fo Cheikh Omar ka wo ke, ŋa wo moyi foloo ke ite le daa la. Yoo, niŋ i naata daliila koyolu samba, munnu ye a loŋ ko, i ye a yitandi ko, Cheikh Muhammad Tarawalle a ye wo le ke. Wo tumoo n ɲanta miŋ teŋ, na mawqifoo, nte la mawqifoo mu muŋ ti, i be a loŋ na le wo to. Wo to nte jita muŋ ke. I be wo loŋ na le, walla i be a moyi la le wo to. Yoo, aniŋ ali ka feŋolu muŋ fo ko wolu le be ali niŋ Cheikh Omar teema. Niŋ ali naata i samba, ali naata i samba fo i koyita fer ŋa i je. Nte maŋ i loŋ de. Parce que ŋa n na diyaamoo koyindi le foloo to ko, feŋ feŋ maŋ a loŋ nte la haajoo to, n maŋ taa, n te diyaamu la wo la. Fo niŋ ŋa a kisikisi a koyita n na, fo ŋa a loŋ ko ɲiŋ ne, wo koolaa n be naa muŋ teŋ fo la jee. N si naa a fo jee. Hadamadiŋ buka tambi boyoo la, bayiri mooyaa bee mu naasoo le ti. Mooyaa bee mu naasoo le ti. Bari Cheikh Muhammad Tarawalle mu i ka a la wo fo. Naa wo samba, naa feŋolu, i ye wolu loŋ ɲaamiŋ na, daliila koyolu to. Niŋ i naata i samba, i ye i bee dii n na tu. Niŋ a sabatita ko tooɲaa le mu, wo tumoo, n ɲanta loo dulaa muŋ taa la, i be wo fanaŋ kalamuta la. Amma, i be a keemoo taa miŋ fo, aniŋ dindiŋ doo la diyaamoo, a ye diyaamoo doolu fo jaabiroo kono. Moolu bee tu ɲininkaa, moolu ye a loŋ ko ntelu niŋ i be groupe kiliŋ. Nte ŋa a yitandi i la le ko wo kuwo a maŋ ɲaŋ na ke la. Ŋa wo fo le. Bayiri a maŋ ke ko moo le ye wo kumoo fo, ŋa a moyi a la, bari ŋa a moyi baakeemoo daa le la. Aduŋ, Ŋa a yitandi la le ko niŋ i muruta kitaaboo to, Ash-Shari'a li Ajuri, salafoolu tarata ɲiŋ bidaamoolu i ka jamfee le ɲaamiŋ. Ŋa wo koyindi le. Ŋa wo koyindi le. Diinoo maŋ soŋ puru n niŋ ŋa ɲaamu ɲoo kono. Bayiri, hani itelu la karoo i buka a ke diina kuu kamma, wo ka diyaa i ye le puru i ye sunnamoo je a ka tabu i bala. Muŋ kamma, i si feŋ fo noo le ko i la taboo i bala, i nene ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke le. Wo taata ke tooɲaa ti, a maŋ ke tooɲaa ti, niŋ i ye i tuuma a la, aduŋ tooɲaa tooɲaa n ke niŋ jee, n be muŋ ne soosoo la jee, miŋ be a tinna ŋa laa ko wolu ye wo muŋ fo tooɲaa nte i la karoo la, wo mu sariyaŋ kiitiye le ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko ite miŋ ye kuwo laa ite le kaŋ, ye finti kenebaa to, ye kali ko tooɲaa nte. Ye kali ko tooɲaa nte. I ye a je le. Woto, ɲiŋ ne mu domandiŋ ti, n be miŋ dii la i la, i la miniti 15 ɲiŋ diyaamoo to. Ntelu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n ka taklidoo ke taklid ama, abadan. Laakira, Ala maŋ taa moo londi noo to, a si taa muŋ ɲininkaa nte la kuwo la. Ko Ala maŋ taa n londi moo noo to, a si taa n ɲininkaa muŋ na kuwo la. Woto, ɲiŋ diyaamoo muŋ bee be keriŋ tuu, n bee ka miŋ fo niŋ wo mu kiliŋ ti, ɲiŋ kuŋ maŋ ke fitinoo ti, a maŋ ɲaŋ na jamfa la. Ɲiŋ maŋ ke ko, moolu miŋ te ye a loŋ ko suufiyolu lemu, bidaamoolu lemu, khurafiyolu lemu, a be niŋ wolu le teema. Bayiri wolu ka i forcer le puru i be daamiŋ i ye tara jee. Bari n ko n be manhajoo le kaŋ, manhaj ahlu sunna wal jamaa. Ala kitabi wa sunna, ala fahmi salafi salih. I ko i be wo le kaŋ. Ŋa naa tara teŋ. Woto n be waaliriŋ muŋ to, n ɲanta sii la noo kenebaa to le, ŋa wo fo a ye koyi. Aduŋ niŋ ali ye ali la mulu bee tu, ali ka mulu bee fo, niŋ ali ye bee samba, niŋ ali ye ali la daliiloolu bee fo tuu, nte be katoo bee ke la le, fo ali ka ɲiŋ moolu muŋ tolu konti teŋ, niŋ i bee sii dulaa kiliŋ. Kenoo to, niŋ i bee sii dulaa kiliŋ. Tooɲaa lemu, karaŋo mu Ala la harijee le ti. N maŋ karaŋ noo. Bari, n maŋ ke siyo to dindiŋo ti komiŋ alitelu be tembeŋ fee muŋ to dindiŋyaa la. Puru fo a ye a tinna, n ka moo ɲaa kono juubee kuu to miŋ ye a loŋ ko diinoo la landiroo lemu, miŋ maŋ ke n ka wo faasaa. Muumee ke. Ɲiŋ ne mu domandiŋo ti, niŋ a futata i ma, a si a loŋ ko ali baadimmaa lemu, Suleiman Touré ɲoŋ be tento. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.